Brezhoneg, brezhoneg, yezh ofisiel a vez klevet ingal 'ba manifestadegoù an Emsav. Goude stourm ar brezhoneg e fin ar c'hantved tremenet e oa ganet Ai'ta! A-raok nache ar strollad disentiñ diwar-wel ivez. Met war seblant n'eo ket marv-mik ur bedadenn 'meump resevet evit disprijañ ar brezhoneg. Petra an afer-se ha petra teuio ar strollad Orañjez da vezañ war-lerc'h? Setu pezh 'vo gwelet 'ba pevar munut Breizh. Bonjour Marie-Sophie de la Marquise. Bonjour Jean-Jean. Chers spectateurs, chers amis, nous voici ici rassemblés pour le premier Disprijour Brezhoneg. Amañ omp a Boulvriag, ensemble ganite, Nil, kemeret peus perzh ba taol Ai'ta. Petra ho peus graet amañ ha perak oc'h deuet amañ just war? Deut omp d'ober goap deus tout ar re a stourm enep ar brezhoneg, deus ar re a serr skolioù pe klasoù divyezhek, deus ar re a distal panelloù e brezhoneg lakaat pep tra e galleg, deus ar re a diskenn penaos din-me an amzer e brezhoneg ha mediaoù foran. Graet hon eus disprizioù ar brezhoneg, un tamm evel ar prizioù, evit ober van d'ar re yenoc'h dezhe ha dreist-holl Ben, evit diskwel zo bet ur benn tagadennoù enep ar brezhoneg er bloaz tremenet hag e deut poent n'emaozañ evit stourm deus an dra-se. Piv zo bet disprijet? Roet zo bet disprijoù da France Tri hag ici. Ici Breizh-Izel evit ben, bezañ digresket plas ar brezhoneg en abadennoù er c'heleier. Diwar an abeg zo nebeutoc'h a dud a gomz brezhoneg, neuze ma kendalc'homp giz-se gure vo nebeutoc'h-nebeutañ eus pep tra. Hag evit France Tri eo an droug a reont d'an abadennoù brezhonek, Bali Breizh da skouer, a vez diblaset, a vez nullet pa vez un dra zo sañset bezañ pouezusoc'h, ha deuet da vezañ diaesoc'h-diaesañ evit an dud a labour e France Tri e brezhoneg evit ba, evit ober mat o labour just war. Ha santet vez zo tud a vefe prest da diverkañ kement tra zo e brezhoneg er radio pe en tele ma vefen laosket d'ober. Il était grand temps de valoriser celles et ceux qui, courageusement, luttent pour établir enfin la suprématie du français. Pell zo eo bet gwelet Ai'ta war an dachenn. Petra zo kaoz ha perak dont en-dro bremañ just a-walc'h? Talvoudus eo Ai'ta, talvoudus eo kaout ur framm evit stourm evit bodañ an dud. Pezh a welomp eo e c'hounez difennerien ar brezhoneg pa vezont niverus, pa vezont prest da stourm, pa en em diskwelont. Met ma chomont o-unan en o c'horn, 'vint techet da goll. Gall a ran re skouerioù. Skol Diwan Boulvriag zo bet sarret ha siwazh e chomet tud Diwan dre amañ un tamm o-unan. N'eus ket bet kalz sikour, ar c'heloù n'eus ket troet a-walc'h. A-benn fin pa eo bet kelaouet an dud prest da stourm e oa echu un afer dija. Memes tra evit klasoù publik a zo bet serret e Kawan e Bear. Un tamm stourm zo bet met dreist-holl gant tud ar vugale o-unan hag ar skolaerien met n'eus ket bet bodet kalz tud evit sikour anezhe. An dra-se a vank. Gwell a reomp omp kreñv. Pa vezomp niverus teuomp a-benn. Pa oa bet klasket gant departamant an Arvor serriñ al levraoueg brezhonek e Kawan, oa bet bodet kalz tud, oa bet pennadoù er c'hazetennoù hag o doa gwelet an dilennidi e oa nerzh, e oa tud prest da stourm, na laoskfent ket da gouezhañ. A-benn fin, o deus bet chom a-sav gant o raktres ha mirout al levraoueg digor. Zenier, on eus c'hoant da lâret da tout ar re a zo tomm ouzh ar brezhoneg, e vefen brezhonegerien pe get, pa glevit, pa welit e vo un dagadenn a-enep ar yezh, kelaouit Ai'ta evit ma vo aozet eus stourm arabat deoc'h chom unan. Stourm e-barzh al lezenn, met stourm e-maez al lezenn ivez, ma vez ret, peogwir gwechall e oa brudet Ai'ta ma 'meus ra distaliañ panelloù, tagañ trenioù ha traoù evel-se. Ha memes tra a c'hallfe bezañ graet? Ya, enfin stourm war bep tachenn, a-benn ar fin n'eo ket N'eo ket din da lâret mont d'ober traoù mezlezenn, met un ezhomm stourm a, stourm a zo, gwir eo, stourm difeuls, da'm soñj, met er bloavezhioù tremenet n'eus ket bet a-walc'h. Applaudissons au plus beau ratage en matière de langue bretonne. Valorisons ceux qui ridiculisent l'usage de cette langue. La honte finira bien par décourager les irréductibles. Pouezus oa dit dont amañ? Bah ya. Perak oa pouezus, ce soir? Bah evit stourm, evit ar yezh, ha evit ar skolioù ivez. Petra soñj dit eus an doare-se d'ober an traoù? Bah mat eo ober un dra farsus evel-se. Chañch a ra un tammig ivez. Et le troisième prix ira à... à... Au festival de Clegg en Arwen. Depuis 40 Ce festival résiste obstinément à la bretonitude. Bon, te zo deut ba Boulriac, hirie, pouezus oa dit dont de, de, de welet an dra-se, de souten an dra-se? Me zo bet er prichoù, ar re ofisiel, euh, dija un nebeud zinvijou zo, c'hoant ma gwelet penaos e oa euh, ar re-mañ, hag euh, badam zo, ez eus tud hag a, a blij dezhe lakaat war-wel ar lodennoù pozitivel eus ar pezh vez graet evit ar brezhoneg, hag euh, ar fejoù negativel da lakaat euh, war-wel pa peus komzoù gant tud all ha ne ouiont ket penaos ez a an traoù war-raok pe war-gil, fejoù fetis da lakaat war-wel pa vez komzet gant tud ha n'int ket ebet ar brezhoneg, me 'moa c'hoant rastellañ seurt info en fait. Trawar. Trawar. Ma, trawar a gomzoù toull. Vel just e oa an abadenn-mañ, un abadenn farsus, evit diskouez e erru mil boent chañch penn d'ar vezh. Bremañ m'hon eus graet goap ouzh ar re a striv evit lazhañ ar brezhoneg ha nac'haouzimp ar gwir da gomz hor yezh, e ret deomp embann war ar groaz penaos e distro Ai'ta! Stourmomp betek an trec'h! Brezhoneg, brezhoneg, yezh ofisiel! Brezhoneg, brezhoneg, yezh ofisiel! Dilezet, Ai'ta, ma mignoned. Adlañset eo Ai'ta neuze ha gwell a se sur war kar tout an treoù a zo bet gouniet war tachenn ar brezhoneg hag evit an dud a gomz hor yezh a zo bet gouniet gant ar stourm. Ha e oa poent memes tra kar an amzer a dro hag ankou ar stad a sko. Brezhoneg, karez evel bremañ, da pedi Sant Tado, da frankiz ar roman, da eteomp eost.